Hai guys, welcome back to Jasmine Latifah channel. Di video kali ini aku akan membuat top 6 favorit squishy. Sebelum kita mulai, teman-teman like dan subscribe dulu ya. Aku tungguin sebelum teman-teman like dan subscribe. Oke ya, selanjutnya kita mulai. Let's get started. Yang keenam, aku punya squishy donat. Ini soft dikit, makanya aku pilih ini nomor 6. Sebenarnya sih ini tuh biasa-biasa aja bentuknya, tapi karena ini soft, tahu aku suka. Wanginya juga nggak terlalu enak, ini udah agak different. Tapi ini slow, soft. Selanjutnya yang kedua, aku punya squishy mini emoticon ban yang smile. Ini mini emoticon ban yang smile. Yang nomor 4, aku punya squishy Hello Kitty Cafe. Itu soft dan slow dikit. Ini juga wangi. Kenapa aku pilih nomor 4? Karena ini tuh udah ada different. Tapi ini soft, jadi aku pilih sebagai squishy terfavorit dan juga lucu. Yang nomor 3, aku punya big emoticon ban yang smile juga, tapi lebih smilean yang mini emoticon ban yang tadi. Yang nomor 2, aku punya yang squishy penguin. Squishy penguin yang penguin ini slow dan soft juga, makanya aku pilih ini nomor 2. Yang nomor 1, aku punya squishy pim-pim hamster. Aku lebih suka tuh kalau mainin tuh sih di kupingnya, makanya ini kupingnya agak flat dan agak flat. Tapi tetap aku pilih nomor 1 karena ini slow racing. Ini juga wangi dan soft, makanya tetap aku pilih yang nomor 1 walaupun udah different. Nah teman-teman, siapa di antara teman-teman yang suka ke-6 squishy terfavorit aku? Komen di bawah ya, yang suka di antara ke-6 squishy favorit aku. Ada yang donat, ini udah copot, nggak ada catnya tapi itu bentukan. Ada yang mini emoticon ban, ada yang Cafe Hello Kitty, ada juga yang big emoticon ban dan squishy penguin. Ini juga ada apa sih namanya itu, pim-pim hamster. Teman-teman jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe channel aku. Tolong bantu aku kasih tahu ke teman-teman kalian ya yang belum tahu tentang channel aku. Thanks for watching. Terima kasih yang udah nonton video aku.
Sampai bertemu lagi di video aku yang selanjutnya. Bye. Hai guys, welcome back to Jasmine Latifah channel. Di video kali ini aku akan membuat top 6 favorit squishy. Sebelum kita mulai, teman-teman like dan subscribe dulu ya. Aku tungguin sebelum teman-teman like dan subscribe. Oke ya, selanjutnya kita mulai. Let's get started. Yang keenam, aku punya squishy donat. Ini soft dikit, makanya aku pilih ini nomor 6. Ini tuh biasa-biasa aja bentuknya, tapi karena ini soft, tahu aku suka. Wanginya juga nggak terlalu enak, ini udah agak defect, tapi ini slow soft. Selanjutnya yang kedua, aku punya squishy mini emoticon ban yang smile. Ini emoticon ban yang smile. Yang nomor 4, aku punya squishy Hello Kitty Cafe. Itu soft dan slow dikit. Ini juga wangi. Kenapa aku pilih ini nomor 4? Karena itu udah defect, tapi ini soft, jadi aku pilih sebagai squishy terfavorit dan sekaligus. Yang nomor 3, aku punya big emoticon ban yang smile juga, tapi lebih smilean yang mini emoticon ban yang tadi. Yang nomor 2, aku punya yang squishy penguin. Squishy penguin yang penguin ini slow dan wangi, soft juga, makanya aku pilih ini nomor 2. Yang nomor 1, aku punya squishy pim-pim hamster. Aku lebih suka tuh kalau mainin tuh sih di kupingnya, makanya ini kupingnya agak flat, yang agak flat. Tapi tetap aku pilih nomor 1 karena ini slow racing. Ini juga wangi dan soft, hanya tetap aku pilih yang nomor 1 walaupun teman-teman. Siapa di antara teman-teman yang suka ke-6 squishy terfavorit aku? Komen di bawah ya, yang suka di antara ke-6 squishy favorit aku. Ada yang ini udah copot si tagnya, nggak ada tagnya tapi itu gantungan. Ada yang mini emoticon ban, ada yang Cafe Hello Kitty. Ada juga yang big emoticon ban dan squishy penguin. Ini juga ada sih namanya itu pim-pim hamster. Teman-teman jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe channel aku. Tolong bantu aku kasih tahu ke teman-teman kalian ya yang belum tahu tentang channel aku.
Thanks for watching. Terima kasih yang udah nonton video aku. Sampai bertemu lagi di video aku yang selanjutnya. Bye.